¿Qué pasó, mis amigos? Bienvenidos a un nuevo video. Ay, no está lloviendo. Qué horror esta lluvia. Nos vamos a echar una partida nosotros solos en Soba o Soba, no sé cómo llama. Más bien creo que en español significa zoológico o zoo, que más bien significa zoológico. Quiero comentarles que gracias por los 27 suscriptores, mis panitas. Ya casi somos 30. Suscríbete si quieres que lleguemos a los 30. Gracias por el apoyo que le han dado a un video muy famoso, 700 vistas, es mucho para mí. Para otra gente 700 visitas no es nada. Solo espero llegar a 1000 visitas en ese video. Y vamos empezando bien. Ya tengo una bomba dorada. Que esta bomba dorada me sirve. Eso no me sirve. Dámela. No, me quitaste mi bomba. Toma. No, ese murciélago. Toma. Cómete mis zapatos. Dame. Dame. No quiero tener problemas con ese bruce. Si este video lo apoyan mucho, voy a seguir subiendo videos. Venga tu mamá. Venga tu mamá. Ahí te ves. Yo me voy. Muy rápido me van a hacer miércoles. Uy, qué bonito lo que me encontré. Pura suerte, mi amigo. Pura suerte. Ahora ya estamos look dorado. No tengo vida y eso no me sirve casi. Espero que me toque un botiquín en estas cajas. Uy, ya tenía que llegar este noticia. Yo me voy. No. No, me mataron. No. Henry me mató. No, me mató. Yo había durado. Bueno, solo 2 trofeos para mi colección. Otra partida. No hace daño. Dale que no hace daño 2 partidas. Ay, feliz día del amor y la amistad. Ya se me había olvidado. Tengo tu madre, guarda. Aquí respeto yo. Puta. No, mentira, no dije nada. Quítate, guardia de miércoles. Quítate. Que te quitaste, hijo. No, ey, ¿cómo que me voy? Ey, Cerollo, déjame eso. Cerollo. Date la chonga, Cerollo. No, me robó el botiquín. Hijo de su mamá. Qué rico, qué rico. Pero qué buena suerte la mía. No. No, eso estoy poniendo mala suerte. Ah, te descubrí. Uy, ¿cómo que los tienes? A tu casa. Vámonos antes de que nos hagan doña nosotros. Yo no quiero tener problemas con nada. A ver qué me da esto. No. Por ratos hablo duro y por ratos no. Como ando corriendo me puedo pasar esto. Uy, qué bonito que puede. No sabía que podía hacer esto. ¿Ves? Ah, no puedo. No puedo, what the fuck, se queda trabado. Ah, hola, Nis. No, me esquivó todos mis ataques. Sí, hija de tu mamá. Ven para acá.
acá, no te vas a salvar. No, me va a hacer luña. Vos pensás que no llega mi lanza hasta allá. No te vas a escapar. Te voy a buscar. Uy, no sería buena idea tampoco. Mejor me voy. Y además consiguió curitas para curar. Y en una caja. Nah, qué mala suerte. Estaba teniendo tanta buena suerte. Déjame, no te puedo hacer nada. Vamos a ver qué nos hace esto. Bueno, anda, amor y paso que no me está haciendo nada. Bueno, pues lo dejo vivir. Como que le voy a ganar. Uy. No me atacan o estoy loco. ¿Qué te... Uy. Pero no me ataca. Uy, puta madre. Uy, déjame. No, otra vez perdí. Qué mala suerte. Bueno amigos, te voy a dejar el video de no olvides de suscribirte a mi canal para llegar a los 100 suscriptores. Hasta la próxima.